Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, hmo no ua hauj lwm los sab sab li. Hmo no ob peb tug phooj ywg thiab peb taug kev peb mus haus npias ua si. Tuaj zog rau teb chaws Hà Nội no mas sab kawg nkaus li na. Peb mus haus npias ua si, hello, nyob zoo, nyob zoo na. Cov ntawm no lawv hais lus zoo nkaus li Suav xwb, lawv hais yus tsis paub, yus hais lawv tsis paub. Yog lawv hais lus Nyab Laj ces yus thiaj paub, yog lawv hais lawv cov no ces yus mloog tsis raug. Nyob zoo sawv daws. Nyob zoo na, sib ntsib li no xwb. Sib ntsib rau zaj twg. Nyob zoo tias peb Hmoob peb tuaj mus ua zog los sawv daws sib pab txhawb na, tsis txhob xyaum ua dog dig li.